Bismillahirrahmanirrahim. Uwok to pucu'u. Uwok to pucu'u. Uwok to pucu'u beka kalimah la ilaha illallah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahillazi hadana ila thariqatin naqsabandiyah wa samaniyah. An ta'budallaha ka'annaka tarahu wa illam takun tarahu fa innahu yaraka. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa nabiyyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Bapak Ibu jemaah yang dimuliakan Allah, yang sama-sama kita hormati dan kita muliakan, itu para guru-guru kita, para khalifah, terus juga kepada niniak mamak, alim ulama, cadiak pandai, ibu-ibu jemaah yang dimuliakan Allah. Pertama-tama sekali, Bapak Ibu, sama-sama kita serahkan diri kita zahir dan batin kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, pada malam kini, Bapak Ibu, dengan rahmat hidayah serta inayah Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita diberi kesempatan dan kesehatan sehingga dapat melaksanakan salat amaliah pada malam kini. Mudah-mudahan apa yang kita amalkan pada malam kini, Bapak Ibu, diterima di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, ya rabbal alamin. Kemudian, salawat beriringan salam sampai kepada Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada para keluarga, kepada zuriat, kepada para sahabat dan pengikut beliau sampai di akhir zaman, dengan mengucapkan, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Baiklah, Bapak Ibu, jemaah yang dimuliakan Allah. Terkena memang waktu, Bapak Ibu, waktu dah menunjukkan jam 10.30. Sebagaimana disampaikan dek guru kita cakong, bahwa pada malam kini kita mengadakan haul, yaitu almarhum Syekh Haji Mangkuto Malin. Beliau meninggal tahun 2020. Ya, 20 ya. 2020. Jadi, dah malikolah Bapak Ibu, sebagaimana guru kita cakong, kita lah mengenang balik sejarah beliau. Memang ambo jo beliau pakatahuan, kalau ndak salah ambo tahun 2000-an lah, Bapak Ibu. Sabab ambo kasuaian dulu tahun 95. Jo mandiang Syekh Datuak Sinaro Gayo. Awal ambo ka situ, Bapak Ibu, nan mandiang ko basobok ambo lai. Cuman tahun 2000 baru sobok di situ, Bapak Ibu, di sikolah. Awalnyo, Bapak Ibu, beliau mangaji kasuaian. Sebagaimana almarhum guru kito nan suai mangatokan, bahwa mandiang ko dahulu, kalau masalah kaji tarekat kurang madok dulunyo. Sebab beliau Malin, aka banyaknyo. Ya, aka banyak, Bapak Ibu, tiok mangaji, ado je dalil manjawek dinyo. Tapi ado satu saat, masalah tauhid, Bapak Ibu, di situlah beliau tafakur, tamarenung, dan manjelajahi kaji-kajian yang disampaikan dek guru kito, di Syekh Datuak Sinaro Gayo. Ambo secara pribadi, Bapak Ibu, dek karano lah lamo bagabuang jo beliau, ado beberapa hal nan kito ambiak dari pengalaman beliau. Salah satu telah dibaco dek Buya Boni Jakocek. Nan kaduo, Bapak Ibu, beliau ko di dalam manarung ilmu tasawuf, dek karano katiko almarhum Datuak Sinaro Gayo mambuka kaji masalah tarekat, dipocahnyo katiko itu. Mulai dari huruf ta, ra, ya, kaf, ta marbutah. Di situlah beliau mulai malangkah dari awal. Ah, kecek guru katiko itu, kalau iyo ndak ka mangaja Mangkuto masalah tarekat, lai namuah mangikuti kato-kato ambo. Ah, nan partamo kecek beliau huruf ta-nyo. Kalau awak nak ka masuak tarekat tu, yo partamo taat. Kalau ndak taat masuk tarekat, kalau ndak usah masuk tarekat, cek baliau. Huruf ta tu bianyo. Lai manengok utongnyo. Huruf ta tu bulek tu ah. Batamu huruf ta tu. Disasikan di alif cieknyo. Kalau urang tarekat, masuklah ka dalam nan bulek tu. Disasikan huruf nan ciek, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artinyo, kalau ndak masuk tarekat ko, iyo taatnyo. Itulah suatu jalan yang beliau tempuh, Bapak Ibu, ketaatan beliau, ya, dalam mangarungi kaji tasawuf ko. Sebab beliau mengakui, kalau masalah tasawuf ko, ndak ado ilmu dulu dah. Bahkan kitab-kitab kuning ambo balotakannyo, setelah ambo tahu ilmu tasawuf ko. Itu kontan beliau mangatokan ka ambo. Abah tu nyo, seakan-akan ndak baguno rasonyo. Bitu kecek beliau. Nan kaduo, kecek mandiang Ayah Datuak Gayo, huruf ra nyo. Ra tu nyo, radiatul kalam. Kalau urang tarekat ko, iyo rindu hati kepada Allah. Kalau ndak rindu hati kepada Allah, ndak usah masuk tarekatnyo. Di situlah beliau mencari celah, Bapak Ibu, bagaimana cara mendapatkan kerinduan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di situlah awal beliau belajar barabitah cako. Sebab mengharapkan rindu Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyo harus dapek rindu guru dulu. Sayang guru dapek dulu. Kalau dapek sayang guru, Bapak Ibu, ndak pernah pandai mangaji. Cayolah. Lain tukang tanak gitu, betul lah. Tapi sayang guru cako dapek, di situ pamarintuan ka datang. Sabagaimano sejarah kito timo, Bapak Ibu, sakatiko di Balubuih, urang tukang tanak nan mandapek. Ya, sudah tanak beliau duduak tapi tobek batang karambia nan itu, yang balutuik situ. Ini bazikia. Kiro diperhatikan dek guru taruih. Ya, sudah tawajuah, beko je lah, sonjo lah batanak, masak aia, pai monong tapi tobek. Diperhatikan dulu sakali, duo kali. Kiro tu ah, di situlah dapeknyo sayang guru cako, datanglah patunjuak Allah. Ah, baliau ko nan dapek dek nyo. Ah, sayang guru. Banyak di antaro guru-guru dulu, Bapak Ibu, ati urang khalifah, iri ka baliau ko. Baa dek iri. Nan partamo pendekatan baliau ka Datuak Gayo ko, satiok apo pun, pasti mangkuto malinnyo. Kok badoa mangkuto malin, kok baiyo jo mangkuto malin, bahkan jo suo-suo jo mangkuto malin katiko itu. Ado di antaro jamaah katiko itu, Bapak Ibu, nan kurang, ya, kurang senang kabake baliau dia, dek karano ado pendekatan guru kabake si murid. Hati-hati, Bapak Ibu. Iko posan mandiang Ayah Tok Gayo. Jam 1 malam sasudah urang wirid mutawarah katiko itu, kami batingga baduo atau batigo katiko tu. Posan den cieknyo. Yang ditakuti kaji kito ko ah, irinyo. Kalau lah masuak iri dapek di kito, sampai kapan pun kaji dapek dek nyo. Nah, kito, Bapak Ibu, kito kan sapaguru ko ah. Sasamo ngaji kito balimo baompek. Di antaro nan limo baompek ko pasti ado nan pabali labiah daripado Tuhan. Ah, jan sakali-kali iri, Pak. Mungkin Allah mancolek kesungguahannyo cako. Mungkin dapek kerinduan Allah pakenyo. Ah, situ hidayah turun. Di awak indak, awak pamaleh. Awak indak iyo pulo. Ya. Awak labo ndak banyak. Karajo pamaleh. Kan namuah dah. Ah, tapi di baliau ko itulah kelebihannya. Dapek kerinduan Allah melalui sayang guru kabake baliau. Nan katigo huruf ya, yakin. Ah, keyakinan baliau ko, Bapak Ibu, yo, dek tando yakin ko lah mako sungguah tibo dek nyo. Dek salamo ko ndak yakin ka kaji ko, dek satu katiko dulu dek karano baliau ngaji, tadi siko ngaji, tadi masojid katiko tu lah. Tadi surau jisaf katiko tu. Di situlah keyakinan baliau mulai tumbuah, Bapak Ibu, di kaji tasawuf ko. Ah, kaji tu mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyo, saya yakinnyo, Bapak Ibu. Sehinggo pakecek Buya Boli cako, iyo, sakali saminggu baliau tetap hadir di Suayan. Hari Kamih. Apolagi minggu partamo hari Kamih, kami godang minggu partamo. Sasari sabulan. Ya. Atau bakumpul sadolah. Ah, di lua hari tu, Bapak Ibu, baliau tetap hadir satiap hari Kamis. Habis tu kesungguhan beliau, yakinnyo urang kaji ko. Bapak lai yakin kaji kito, Bapak Ibu? Lai. Iyo lai batua yakin. Kok yakin ko, Bapak Ibu? Ah? Kalau Bapak Ibu lai yakin jo kaji guru ko, Bapak Ibu, sapatah kato kecek guru manjadi muatan dinyo. Kalau yakin. Tapi kok kurang yakin, Bapak Ibu, ndak amuah doh. Ya, bacarito saketek ya. Yakin ko, Bapak Ibu? Kalau ulang kaji sabananyo. Kok lah mandonganyo, untuang kini. Tapi kok lah mandonganyo, manambah mona baliak. Mancaliak keyakinan seorang murid kepada guru, Bapak Ibu. Ado suatu hikayah, iko mancaritokan mandiang Tok Gayu bana pulo. Inyo yang mancaritokan dahulu. Katiko mangaji, ado seorang anak mudo dan manamo si Umbok. Inyo mangaji, Bapak Ibu, dengan seorang mursyid, seorang guru. Dalam keadaan sebelum beliau mangaji, inyo urang bansat ko. Pitih ndak ado, sagalo ndak ado. Karajo kapalo kabaunyo. Di suatu tampek tu ado surau ciek, surau ketek. Ado mangaji baompek urang katiko itu. Dek beliau ko, nan si Umbok ko duduak muko pintu, taruih Bapak Ibu, kapalo kabau. Nan guru mangaji siko. Tiok batanyo guru kabake nan baompek cako, nyo nan jawek. Dapek jawabannyo taruih. Tiok batanyo lo guru ko ka nan baompek ko, nyo manjawek situ. Lah bajalan waktu sabulan 2 bulan, Bapak Ibu, tibo kainginan dek si Umbok cako, nak mangaji pulo model kawan cako. Tibo di rumah mangecek ka ayahnyo, ka ibunyo. "Oh, Mak, ado nyo ka mangaji lo, Mak." "Di ma?" "Tu Jubuya tu ah." "Deh, Mang, awak urang bansat. Pitih ndak ado no. Paimbau guru pun ndak ado. Jan ka makan, ka bali boreh makan beko ndak ado no." "Baru itu, Mak, kalau mangaji di kampuang ko ado sipatinyo. Babawo boreh sagantang, pitih sapiak, palacuk ciek. Awak ndak ado itu doh, Nak." Tibolah ati anak cako, lai ka dalam biliak. Mancaliak anak lai ka biliak cako, lai ibo pulo ati andeh cako. Anak ado keinginan, tapi awak ndak bapitih. Akhia Bapak Ibu basolanglah boreh sakampuang katiko itu di amak si Umbok cako. Bisuak arinyo Bapak Ibu baimbaulah si Umbok cako, "Oi nak, Mbok ka sikolah antah." "Iyo ka mangaji ang." "Iyo mak," nyo. "Ndak bitu doh. Bisuak ang imbaulah guru tu, sudah datang ka rumah, badoa di rumah dulu." Ati di rumah basurang anak cako. Iyo Bapak Ibu, bisuak ari baimbaulah guru cako ka rumah, badoa ketek namonyo, pacah talua ciek namo baso awak eh. Ayo, nan nasi lai ado Bapak Ibu, nan samba ado yo. Uwok lado, pucuak ubi, ya, uwok torong, pucuak ubi. Itu samba adonyo. Lah sudah makan Bapak Ibu, pendek carito lah sudah makan guru cako, basurang anak. "Buya, nan anak ambo yo mangaji jo Buya." Ko sipati basurang anak tu. Den tarimo anak atek mangaji, datang ka surau bisuak mah. Jadi, iyolah pai ka surau Bapak Ibu bisuak ari. Lah pai ka surau bisuak ari, Bapak Ibu, model keadaan awal dulu. Nan barompek tetap mangaji jo guru, nan si Umbok ka situ duduak taruih. Alun buliah bagabuang jo nan barompek. Sampai sabulan 2 bulan, kecek murid cako, "Oh Buya, tapi si Umbok mangaji, baa di situ duduak apo?" "Inyo ado kaji khusus untuak inyo nyo. Ndak samo jo kian doh nyo." Oh, bitu nyo. Pulanglah. Lah pulang anak barompek cako Bapak Ibu, baru baimbaulah si Umbok cako, "Mbok ka sikolah." "Iyo ka mangaji ang," nyo dah. Lah 2 bulan situ Bapak Ibu, iyo ka mangaji kecek. Padahal lah tarimo murid ko ah. Biko kito tengok biko, baa pandangan guru kabake murid, baa keyakinan murid kabake guru cako. Lah duduak basofa duduak cako ah. "Iyo ka mangaji ang, Mbok?" nyo. "Iyo guru," nyo. "Nan sabana baitu mah, nan kaji untuak ang khusus, ndak samo jo anak urang ko doh," nyo. Dek kanapo nyo utak pintar ko. Satiok batanyo dulu, nyo jawek taruih. "Iyo ka mangaji ang?" "Iyo," nyo. "Ndak bitu dah. Tolong apa kaji dih? Apa dang dapek dang ndak," nyo. Jadi guru, arok Bapak Ibu. Ayo, basalamlah jo guru manjago kaji. Ah, kaji daging dek guru, Bapak Ibu. Simak dih. Apa dih nyo? Jadi nyo. Kok Ibu apa jadi yo? Anggapnyo lah ambo magiah ka Ibu. Ya. Ah, kecek guru, Bapak Ibu. Bismillahirrahmanirrahim, nyo guru. Dibaik Bismillahirrahmanirrahim. Uwok tu pucuak u. Uwok tu pucuak u. Wak tu pucu berkat kalimah la ilaha illallah. Tadi baco dek sumbuak cako. Pendek carito, Bapak Ibu. Iyolah, utak dek pintar cako. Bapa-bapa lah kaji cako. Mahia lah itu cako. Ah, kajinyo, uwok togong, pucuak ubi. Jadi, Bapak Ibu, bisuak arinyo, tibolah mamak di rantau, kakak di Randeh cako. Ka manjapuik si Umbok, ka pai ka rantau mangaji. Pulangnyo, pendek carito, bapak kecek mamak cako, "Ma si Umbok?" piaknyo. Dia di dalam biliak. Dah itu, ambo ka baliak ka rantau ko, dia ka mambaonyo mangaji di rantau. Di situ banyak urang ngaji, guru ngaji. Yo tasarah dinyo lah, Tuan. Tibolah Tuan imbau. Imbau dia mamak. "Mbok, kalua lang, mamak tibo nyo." Kaluanyo. Ah, kecek mamak ko, "Ndak batua doh, Mbok. Mamak baliak ka rantau, baliak ang den bao ka rantau. Di rantau ang den agiah cari guru ngaji." "Deh, Mak, ambo lah mangaji di surau, Mak. Jo sia jo guru nah. Nan kaduo, amak sorang di rumah. Apak ndak ado." "Tu ba, den ndak pai di rumah se lah, Mak." "Jo sia ngaji jo guru tu nyo?" "Ah, kaji dagiannyo." "Dangan amak di kancak pun nak kaji, Mak," nyo. Ni si Umbok cako. "Ah, kajinyo nah." "Ah, dangan amak di nyo." Bismillahirrahmanirrahim. Uwok tu pucu, uwok tu pucu, uwok tu pucu berkat kalimah la ilaha illallah. Kaji apo nan agiah di guru ang ko? Ni mamak cako. Bongilah kandeh ah. "Woi, Piak, lai kau bao tuanku pulang baziarah anak?" "Lai, Tuan." "Ah, sambahan kau agiahnyo." "Iyo nan ado, Tuan, nah, uwok togong pucu ubi." "Ah, tu kaji nan agiah anak kau nyo lah. Kini tasarah kau lah, kau den bao nak namuah, tasarah lah nyo." Nak namuah anak cako pai doh. Ya, lah. Balang waktu, Bapak Ibu. Nah, ka pendek carito dah, kalau singkek jo lah. Suatu katiko, tajadilah hal aneh di kampuang tu. Ah, tu. Kudo anak rajo mati, Bapak Ibu. Kudo putiah rancak, pamanan anak rajo. Diumumkan dek rajo sakampuang tu, sia nan bisa maidukkan kudo ko baliak, ah, den agiah imbalannyo. Rajo cako. Ah, iyolah bakumpua dukun tu, Bapak Ibu, di lapangan. Ya. Nah, macam-macam lah bantuaknyo dukun tu. Macam-macam. Tasisia si Umbok ka situ. Tasisia Umbok ka kami, batanyo, "Manga urang siko, Pak, rami, Pak?" Nan bakamoian lah, macam-macam lah, baa nak iduik kudo cako baliak. Jadi, Bapak Ibu, dikeceknyo, apo manaknyo? Iko kudo rajo pamanan anak-anaknyo mati. Sia bisa maidukkan kudo ko, ah, keceknyo, akan diagiah imbalan dek rajo. Malintehlah guru katiko itu. Ha, malinteh guru si Umbok cako. Duduak di pinggu kudo cako. Wah, ko kudo mulai mati dek ko. Duduak di siko. Dicibonyo kaji cako. Bismillahirrahmanirrahim. Pegang pinggu kudo dah. Kan tigo kan tobat siko. Bismillahirrahmanirrahim. Uwok to pucuak u. Uwok to pucuak u. Uwok to pucuak u. La ilaha illallah. Dobiak kudo mangalombang kudo, Bapak Ibu. Tabituang sadolahnyo. Anak mudo, kaji uwok togong pucuak ubi. Ya, tapi ya, dek yakin ka kato guru cako. Ha, tu lah tapi yakin ni. Ha. Yakin, Bapak Ibu, dek keyakinan iko lah manjadi muatan cako. Iyo iduik. Mambawa piti lah si Umbok pulang. Ha, diagiah imbalan dek rajo. Ah, andaknyo. Rajo mah. Ah, terakhir ujian, Bapak Ibu, iyo di hadapan guru bana. Hadapan di guru, Bapak Ibu. Pagi tu si Umbok jo kawan-kawan ka bajanji mangaji baliak Agam ka kena. Nyo lintang tangah aia. Kiro si Umbok pagi takolok. Urang bacara pukul 8, pukul 9, pukul 8 barangkek. Si Umbok takolok pagi tu, lah dikicuah dek guru. Kiro dikicuah guru tasentak, Bapak Ibu. Nan guru lah tibo tapi Agam, tapi aia godang. Godang aia Agam ndak bisa lalui tu. Si Umbok tasentak lai ka suo, tibo di suo caliak guru ndak ado lai. Dikojalah ka Bapak kiro jalan, kiro tasakeklah guru cako tapi Agam. Deh, bade kicuah bang guru, ang lambek bana. Urang ka mulai ngaji lai nyo. Kiro tibo siko aia godang bakakali. Bakakalinyo guru tu, Bapak Ibu, duduak di sampiang guru tu. Duduak sampiang guru aia godang, nampak batang kayu godang baliak Agam tanah, ka bukik. Diganggamnyo maripak dek si Umbok cako, ko dakek guru ko mah. Guru sampiangnyo. Dibacolah nan kaji guru cako. Bismillahirrahmanirrahim. Uwok to pucuak u. Uwok to pucuak u. Uwok to pucuak u berkat kalimah la ilaha, digong bitu jo batang kayu cako, malontianglah ka baliak Agam jo bitu. Ko dakek guru ko. Baralah kocongan guru katiko itu. Ya, kaji lagi dek guru. Tapi kubua dinyo. Jadi pas katiko lah malinteh lah si Umbok dulu, Bapak Ibu, malinteh lo kawan. Terakhir guru cako, pas tigo tongah-tongah kayu, malontiang batang kayu baliak ka bukik. Umbok, umbok, umbok. Kiro situ asa manggil. Mbok, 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 mbok. Atu kok cerita beliau, kamu katiko tu mandiang mah. Ya. Jadi hikmahnyo Bapak Ibu yang pertamo, keyakinan seorang murid ka bako guru. Ah, ko nan beliau pakai ko di Mandiang Kuto Malin ko. Keyakinan guru jugo mandonga, pertamo kali mandonga kaji tasawuf ko tarekat ko. Nyo yakin kali. Sehingga barani mangecek ndak baguno raso kitab dipelajari salamo tak kuniang ko dah nyo. Baitu keyakinan beliau ah. Nan kaduo, hati-hati. Pandangan seorang guru kabake si murid, jan dipandang kayo pangkeknyo si murid, tapi pandanglah ainul basirah cako mato atinyo. Kebersihan hati guru dan murid nan paralu ah. Ya, jan kayo murid, awak dokek kenyo. Atau hati-hati, kok adat paling godang dek mursyid ko. Tapi pandanglah kedekatan hati si kalbu si murid cako kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, lai yakin Bapak Ibu kaji ko? Ah, yakin-yakin lah. Ya, ikolah nan beliau mandiang ko, Bapak Ibu, Kuto Malin ko. Ah, nan katigo, nan kaampek, yaitu kof. Kof ko qanaah. Ah, itulah cerita-cerita cako. Karano baliau ko memang yo, Bapak Ibu, inyo manarimo apo ado, kok pai jo nda jadi jo nda, kok jo tu jadi. Pokok jo sampai sajo, baitu lah. Baitu qanaah baliau ah. Ndak mangantuang-antuang ah juo ndak. Pokok poi-poi. Nah, nan ka terakhir huruf ta, itu tawaduk. Barandah diri, baik kapado manusia, apolagi kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mungkin itu saketek, Bapak Ibu, kemudian beliau, sampailah akhirnyo kami samo-samo suluak beliau, ambo suluak nan katigo katiko tu, samo-samo suluak dinyo. Nan dia ko suluak partamo, bro. Samo-samo dokek tu kalambu monyo. Nyo siko, ambo siko. Ya. Ambo 10 ari katiko tu suluaknyo. Nah, beliau 40 ari katiko tu. Ah, situlah kami barokek sampai beliau maningga, Bapak Ibu. Di izin Tuhan, ambo lo mandian beliau katiko maningga tu. Tu saksi iduik masih ado suami istri beliau. Ya, entah kanapo katiko tu dapek berita malansuang, sebab saminggu manjalang beliau maningga tu nyo pulang ka rumah, minta tolong katiko tu kamanakan beliau balantak, ambo salasaikan. Ah, minggu tu dapek berita beliau maningga. Nyo ka kaki memang lah bawat bal katiko tu, tumik beliau ko. Dia ko guto. Tontak kayu, situ cek beliau, ndak ado carito lain tu. Cuman Allah berkehendak lain, seminggu sudah beliau datang tu, beliau berpulang ke rahmatullah. Sampai kini kita peringati tu haul beliau, mudah-mudahan Bapak Ibu, pelajaran atau karenah yang beliau tinggalkan ko dapek kita ambil sebagai pelajaran untuk masa-masa ka datang dalam kita menempuh ilmu tarekat ko atau ilmu tasawuf. Itulah saketek Bapak Ibu, lebih kurang minta maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.